Tallinna linnavõim vaatas üle käesoleva aasta eelarve, püüdes leida kokkuhoiukohti, et raha kasutus linnas oleks võimalikult efektiivne. Raha suudeti säästa lausa 14 miljoni euro ulatuses ning lisaeelarve on volikokku saatmiseks valmis. Linnaeelarve kogumaht suurenes 9,5 miljoni euro võrra, seega lisaeelarve vastuvõtmisel kujunud täpsustatud eelarve mahuks 1,26 miljardit eurot. Me oleme tõesti käitunud vastutustundlikult, see tähendab seda, et me parandame linna eelarvelist positsiooni, suuname rohkem raha hoiustesse selleks, et olla valmis ka selleks, et kui majandusolukord ei taastu nii kiiresti, kui me loodame, et linn oleks valmis ka järgnevatel aastatel investeerima. Lisaeelarvega saab juurde kõige enam haridusvaldkond. Sinna suunatakse täiendavalt 7 miljonit eurot, millest 3 läheb eestikeelsele õppele üleminekuks ning 4 üldhariduskoolide õpetajate palkade tõstmiseks. Esmakordselt Tallinna siis viimaste aastate ajaloos, kus me paneme riigi poolt ette antud õpetajate palgarahale raha juurde. 4% saavad kõik koolid õpetajate palgavahendeid juurde, selleks, et siis juhtidel oleks võimalik teha paremini värbamisi. Võib öelda, et palgafonds tõuseb 4%, mis ei tähenda küll, et kõigi õpetajate palk tõuseb 4%. Mõne õpetajate palk võib tõusta rohkem, mõni õpetaja palk võib jääda näiteks miinimummäära. Veel on lisaeelarvega plaanis anda juurde 2,5 miljonit eurot puudega inimeste teenuste parandamiseks ning 2,5 miljonit eurot täiendavalt talviseks lumehoolduseks. Lubas uus linnavõim tulla kinnistuomanikele appi kõnniteede lumest puhastamisel. Võtame täiendavalt mitukümmend kilomeetrit kõnniteid linnahooldusele üle. Kindlasti ei ütle ma täna seda, et nüüd järgmisel talvel kõik kõnniteed on linnahooldada, aga me teeme siin suure sammu edasi. Kavas on ka kärpida linna personalikulusid. Me ei tee seda kuidagi mehaaniliselt, et siin me tõesti ootame ametitel sisulist ettepanekut, et millisel viisil oleks võimalik siis oma tööd paremini korraldada.